Сегодня на ВДНХ отмечаем День башкирского телевидения. С гостями мы решили поучить башкирские слова. Ну что, погнали? Киттек бергәләп, алға! Сәләм, дуҫ. Сәләм, дуҫ. Так, минең хәлдәр яҡшы. Я все хорошо. Минең хәлдәр яҡшы. Минең хәлдәр яҡшы. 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 Башҡорт егеттәре, һеҙ ҡайҙа? Башҡорт тарихтарына. Бөтәгеҙҙе Мәскәүгә саҡырам. Думарҙы краса. Был күргәҙмә Был күргәҙмә бик оҡшай. бик оҡшай. Мәскәүгә бөтәгеҙ ҙә килегеҙ. Мәскәүгә бөтәгеҙ ҙә килегеҙ. Да, все приезжают в Москву. Все приезжайте в Москву. Да, хорошо. А зачем вы приглашаете в Москву? Для чего? Для того, чтобы посетить выставку «Форум Россия», где в том числе представлена Башкирская республика. Мин башҡорт егеттәрен яратам. Мин башҡорт егеттәр яратам. Да. Я люблю башкирских парней. Я люблю башкирский парень. Всем привет! Она любит башкирских джигитов. Она призналась в этом. Готовы? Мгм. Давайте скороговорку. Мейес башында биш бесәй, биш бесәйҙең биш башы. Мейес башында биш бесәй, Миш башым бишим бишибей. биш бесәйҙең биш башы. Биш бишене биш башей. Биш бесәйҙең биш башына Биш башына биш башына. емерелмәһә мейес башы. Именно. Всем друзьям моим большой привет. Бөтә дуҫтарыма ҡайнар сәләм. Бөтә дуҫтарыма ҡайнар сәләм. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Заяц, ҡуян. Скажет ҡуян. Давайте передадим всем жителям Республики Башкортостан большой привет. Терве Тула, жители Башкортостана.